Sahabat Pabula yang dirahmati Allah, kali ini ulun akan mengisahkan sebuah cerita yang berjudul Hamjah si Raja Muda. Kalah dendam karena budi pekerti. Hamjah adalah seorang anak raja yang sudah berumur, sudah layak menjadi pemimpin kerajaan. Hamjah datang memaraki abahnya karena abahnya nang terbaring di pembaringan karena sedang sakit. Hamjah, oh Hamjah, ujar abahnya, kasih pangnak, aku hendak bepandir lawan ikam. Jadi jir Hamjah, inggih bah, bepandir apa bah? Sambil menitiskan air mata si Hamjah melihat abahnya. Abahnya garing, separak sakaratul maut sudah. Lalu disuruh si abahnya Hamjah, si raja, ujar raja, oh Hamjah, panggil perdana menteri kasini, aku ada nang hendak dipandirakan. Jadi jer Hamzah, inggih bah. Lalu dipanggillah Perdana Menteri Abbas cepat-cepat menuju pembaringan si raja. Ada apa gerangan Tuan Raja? Begini Perdana Menteri, ini kerajaan kala sepeninggal aku kaina ko titipakan lawan Hamzah. Kaina Hamzah ikam jadi akan raja, ikam kaina nama angkatnya, dan ikam ku jadi akan Perdana Menteri. Inggih, ujar Perdana Menteri Abbas. Dan tanpa terasa ternyata abahnya si Hamzah meninggal dunia. Setelah pemakaman dimakamkan abahnya Hamzah. Setelah pemakaman dinobatkanlah Hamzah menjadi raja. Setelah menjadi raja, Hamzah berumur kurang lebih 25 tahun. Kebiasaan Hamzah apa? Kebiasaan Hamzah ialah berburu. Nang diburunya apa? Yang diburunya ialah binatang-binatang, kijang, minjangan, pelanduk, segala macam. Sehingga pada suatu hari naas, pas Hamzah berburu diiringi oleh penakawan-penakawan, Hamzah itu terpisah daripada penakawan. Terpisah karena apa jadi terpisah? Karena pada saat itu padang ilalang mandah, artinya terbakar padang ilalang, sehingga jejak-jejak bekas Hamzah berkuda kadada lagi karena padang halalangnya terbakar, tersesat. Sementara para panakawan yang lain sibuk mencari si Hamzah. Hamzah saurangan tersesat di sebuah pulau. Kada sawat lawas Hamzah melihat seekor anak kijang. Nah, ujar Hamzah, itu ada anak kijang. Anak kijang itu aku panah kada. Lalu si Hamzah ini mengambil busur, anak panahnya langsung ditancapkannya anak panah. Setelah itu lalu dipanahnya si kijang, anak kijang tadi. Setelah dipanah, dibidiklah anak kijang tersebut tepat mengenai tapak dadanya. Setelah mengenai tapak dadanya, larilah sang kijang ke situ kemari berciciran darah, dan kada sawat lawas terserusuk di semak-semak. Hamzah langsung mengejar dengan kudanya dan turun, bergegas turun Hamzah. Dicarinya ke situ, dicarinya ke sini, tidak ada, tapi ada ciciran darah. Setelah dilihatnya terus ke ujung, ternyata di situ ada seorang perempuan yang sedang menangis. Menangis apa itu di tangannya? Di tangannya adalah seekor anak kijang. Tepat karena anak panah. Panah siapa? Yaitu panah oleh si Hamzah. Siapa itu Bibinian tadi? Bibinian tadi ngarannya ialah
bibinian tadi ngarannya Rahimah. Rahimah ini umurnya 20 tahun, orangnya bungas langkar, bujang pulang hidup lawan kuitan. Abahnya meninggal, menangis terseduh-seduh. Artinya alangkah sayangnya kijang ulun ini, kijang kasayangan ujar Rahimah. Siapa gerangan nang wani, artinya memanah kijang ulun nih. Siapa nang wani kasini nah. Hamzah langsung beluncat batan kuda memaraki si bibinian tadi. Umay ding, maaf bener ding, ulun kadesang haja ding. Ulun kadesang haja, dinge kadesang haja, ulun minta ampun, minta ampun, minta ampun, ulun minta rida lawan pian nata tapanah kijang pian. Ulun kadesang haja, kada mungkin pian kaai kadesang haja ujar Rahimah. Ini nah tepat mengenai tapak dadanya, berarti pian ni sang haja membidik anak kijang pian, anak kijang ulun. Pian ni kada mungkin kada sang haja bujur dingai jaka bangsa ulun tahu nih anak kijang nih lain ampun pian anak kijang nih ampun pian ulun kadinya hakun nama mana kasini kayak ini dingai berapa haja nah sambat haja artinya duit berapa duit ulun ganti ulun hendak bertanggung jawab ujar Hamzah. Indah ujar Rahimah, ulun indah diganti pokoknya indah tuh bang. Atau kakak ganti lawan kijang nang lain nah ding. Kada tuh bang ulun sayang kai ini kijang ini ulun sayang. Ulun tatap sayang lawan kijang ini. Kipian kada tahu arti sayang maka kai. Oh, mun kada amun kaya itu ujar Hamzah. No ding, ambil busur. Ini nah busur panah. Ini anaknya bidikakan juga kadada ulun nah. Artinya daripada pian hendak membalas balas kalah ulun. Nina ulun rilah aja ujar Hamzah. Lalu setelah itu indah ulun kada ka itu orangnya ujar Rahimah pulang ulun kada ka itu. Sambil menangis Rahimah bulik ke rumah. Sambil menangis tapi diiringi oleh Hamzah. Diiringi oleh Hamzah si Rahimah tadi. Sesampai di sebuah rumah, di sebuah pondok di pinggir hutan, Rahimah masuk. Nang ada di situ siapa? Yaitu umannya Rahimah nang bengaran Acil Dijah. Hamzah pun menjerat kudanya ke tongkat kayu mendatangi mamanya Rahimah. Mbah mendatangi mamanya Rahimah mempersilahkan masuk. Hamzah masuk memandiri umanya. Ujar Hamzah, mak ulun cilai tapanah kijang ini anak kijang ulun nang memanahnya ulun kada sang haja kayak apa ulun ni kada tahu kijang ini kijang apa ulun kira ini kijang liar ternyata ini nah kijang ini ampun ading ulun menyasar dan ulun siap mengganti apapun permintaan pian ulun siap ujar Hamzah. Ulun siap mengganti kada apa nakai ujar umanya Rahimah ya Acil Dijah tadi. Kalau memang tuh si kijang ini nah dasar matinya hendak kenapa nah kita rela akan kita rela akan kada apa kita kubur kayaknya. Aka ini ulun batakon cel ulun itu sesat cilai ujar Hamzah. Tersesat ulun ni hendak bulik namun kada tahu jalan bulik. Itu cil Rahimah si bibinian itu siapa cil?
Itu ujar mamanya Rahimah, itu anakku ngarannya Rahimah, abahnya meninggal dunia pada waktu berburu juga. Ini nah, umanya abahnya Kijang nih diburu oleh abahnya, mungkin ini karma juga han, ujar umanya Rahimah. Setelah itu Ikam nakai amunnya hendak bule ke kota, ini ada jalan setapak Ikam tujuh aja jalan itu, insya Allah Ikam sampai saja. Inggih Cil, ulun bulik lah. Jadi si Hamzah tadi bulik di mana ada persimpangan imae, ditajaknya anak panah sebuting, di mana ada persimpangan tajaknya sebuting, di mana ada persimpangan sampailah Hamzah di kerajaannya Saurang. Nah, sampai di kerajaan si Hamzah tadi galuk orang di kerajaan bahwa Raja Hamzah kada sing bulikan, hendak mencari berduyun-duyun hendak mencari. Namun setelah itu datang Hamzah pas waktu sanja itu gimana. Setelah itu pas ajar panakawan mengaran adul, tuh nah Raja Hamzah datang sekalinya. Kada jadi tuh kita tulakan basurak gembira orang melihat kedatangan Hamzah. Aku kada apa-apa kalau, ujar Hamzah. Nah, aku sehat walafiat. Tadi aku lantaran kebakaran aja aku tersesat tadi, cuma aku sehat walafiat. Kada bercerita inya bahwa inya si Hamzah itu batamu bibinian, kada diceritakannya. Nang diceritakannya hanya inya tersesat. Lalu isuk harinya Hamzah tadi tulak pulang berburu. Karena Hamzah hendak tulak berburu, mantri kesatian kerajaan abahnya Hamzah menyediakan para prajurit, para panakawan disediakannya. Namun apa ujar Hamzah, jangan paman, kada usah pakai panakawan, kada usah pakai prajurit, cukup ulun seorangan aja. Oh kalau macam itu, ujar Mantri Abbas, kada apa-apa, terserah Ikam. Ikam bang sebagai rajanya, kada masalah. Nih tanang haji paman, ulun insya Allah sehat walafiat dan kuat bugar saja ulun. Namun berangkat Hamzah pagi-pagi sudah berangkat. Setelah berangkat inya kada langsung ke rumah Rahimah, namun inya tolak ke pasar. Ke pasar itu inya menukar segala macam pakakas penyambalan, pakakas pedapuran, baju perhiasan segala macam ditukarakannya, beres segala macam, langsung syarat muatan kuda. Ditujunya pilukan-pilukan yang ada di tandainya anak panah tadi, sampai inya ke rumah Rahimah. Rahimah Hamzah nang memang merasa bersalah lawan Rahimah teh berpikir di atas kuda, ujar Hamzah, kenapa itu si gadis itu nah kada ku ambil bini ku jadikan permaisuri bang, bagus kayak itu, ujar Hamzah, lebih baik kayak itu ku jadikan permaisuri aja. Artinya tuh ujar Hamzah, terbayar aku membunuh Kijang tadi, inya aku jadikan bini si Rahimah. Rahimah ini orangnya bungas setinggi somampai, bungas pambu, bungas benar. Setelah itu keesokan Hamzah menemui umanya Rahimah. Sesampai di rumah di ujung kampung, Hamzah tadi naik ke rumah mamanya Rahimah mencari Cil, mana ading Cil. Rahimah kah, ujar mamanya, ada, tadi bertetapas di batang.
kayak ini cil, ulun nih daripada ulun berkisah, ulun nih sebenarnya cile adalah raja raja di kerajaan itu. Nah itu ulun rajanya cile. Ulun ini hendak mengambil bini lawan Adinda Rahimah. Saking ulun hendak menebus kesalahan ulun, ulun rela asal Rahimah hakun jadi bini ulun, apapun ujar inya ulun hakun. Kayak apa cil menurut pendapat pian? Tunggu dulu jar acil, kalaunya aku ini siap aja. Kita selain pada Rahimah itu ada juga anakku nang bangaran Amir Sani. Amir Sani ini bagawi di kerajaan Sabarang. Kita menemui inya dahulu karena walinya itu si Amir Sani itu walinya. Kayak apa si Hamzah? Inggih maai ulun apa ujar pian haja ujar Hamzah. Semenjak itu imai dikirimi surat Amir Sani tadi bahwa adingnya nang bangaran Rahimah hendak kawin lawan seorang raja nang bangaran Raja Hamzah. Muda orangnya, gagah tampan. Amir terkejut. Lalu Amir bulik, matan raja di kerajaan seberang bulik memacu. Karena apa? Karena adingnya si Rahimah ada nang hendak melamar. Sesampai di rumah Amir ini terkejut. Jar Amir, kenapa rumah nang dahulunya punduk wah ini betawing bapan segala macam pakakas lengkap parabut. Ini ada apa gerangan? Batakon lawan mamanya, kenapa mak ini rumah jadi kayak ini, jadi banyak bener pakakas nih. Itu nakai tuh calon laki ading ikam tuh nah raja. Kada mungkin kalau inya supan inya kada memberi apa-apa lawan kita, makanya diulahakannya rumah papan ditukarakannya segala macam pakakas. Nah ini pang kayak apa menurut pendapat ikam? Raja nang kerajaan nang mana mbak mak ujar si Amir. Itu nah kerajaan nang itu nah itu rajanya abahnya sudah meninggal, ya diganti oleh nang anak ya namagaran Hamzah tadi. Inggih ujar Amir. Inggih le, kada bapak maai ulun akur haja ading Rahimah hendak balaki, tapi ulun hendak bepandir dahulu lawan ading Rahimah ujar Hamzah. Ujar Amir hendak bepandir dulu. Dikiaunya si Rahimah dibawanya oleh Amir di dalam kamar. Ding, ikam bujuran kah hendak balaki lawan Hamzah? Ikam bujuran cinta lah. Ikam kada apa lah, kada sakit hati atau ini itu atau segala macam. Kada kai ulun cinta lawan Hamzah. Ulun dasar bujuran hendak lawan Hamzah. Oke ujar Amir. Aku dingnya siap aja memberi restu lawan ikam. Cuma aku sebuting syarat. Apabilanya malam pertama kaina ini nah pisau ini kaina ikam laki ikam itu harus ikam bunuh. Ujar Amir. Kenapa kak maka itu? Ayo hapuknya ikam, ujar Amir. Apabilanya ikam hendak restu dari aku, ikam harus ikam bunuh. Ikam ingatlah, ini nama genali ikam jadi ikam genal kayak ini nah. Rahimah, ini aku apa kakak ikam ne.
Nah aku nih nanang puntang panting berusaha hagen siapa, hagen mama lawan ikam nih nah. Jadi ikam kenal sampai kayak ini aku, ikam sekali ini barang harus balas budi lawan kakaknya. Ujar jur Amir. Oh my kakak itulah kak. Apa garang jadi nang hendak dibunuh si kakak Hamzah tadi. Ayo ha, pokoknya ikam bunuh aja. Malam pertama kayaknya ikam bunuh. Ah, aku akur aja, kuras tuh aja ikam. Setelah itu Amir berangkat karena tugas ke kerajaan seberang dengan meninggalkan Rahimah nang bingung si Rahimah. Uji Rahimah kenapa maka kakak Amir sampai ke itu, apa sebabnya. Sepeninggal Amir bakal kawinan lah Hamzah dengan Rahimah dengan acara 7 hari 7 malam kawin Rahimah dan Hamzah. Setelah kawin tadi, setelah malam pertama setelah balaki babine imae Hamzah dan Rahimah setelah malam pertama menunaikan kewajiban laki bini taguring si Hamzah tadi. Setelah taguring diambilnya pisau dari dalam lemari oleh si Rahimah, diambilnya dijenakinya muha lakinya. Inilah nang cagar ulun bunuh. Pas hendak ditusuk kakannya pisau, kagenangan pulang si Rahimah. Alangkah baiknya si laki si Hamzah ini dengan masyarakat aja bijaksana inya, apalagi dengan bini. Alangkah baiknya, kenapa maka harus dibunuh. Sedih si Rahimah ini mendengar. Seminggu setelah itu dikiaunya Amir nang datang ke rumah umanya, langsung dikiaunya si Rahimah. Deng, kenapa deng ikam kada bunuh? Pak itu laki ikam tuh bunuh. Ingat, ikam kada ingat kah? Nang menggenali ikam nih, ikam kada hendak membalas budi kah? Aku puntang panting mau usahakan ikam maka kada bunuh. Aku seminggu aja lagi nalah menimpuakan, ujar Amir. Babilanya ikam kada bunuh, ikam berpenyesalan nang berkepanjangan, ujar Amir. Langsung begeges Amir tulak pulang ke kerajaan seberang. Rahimah sedih bulik pulang inya ke kerajaannya. Tak ungut Rahimah di hatinya, ujar Rahimah, sabuting kayak ini, kakak kayak ini, laki baik kayak ini, mungkinkah ulun membunuh laki? Mungkinlah aku membunuh lakiku, ujar Rahimah. Tak ungut kada terasa titik banyu mata Rahimah. Umay, apa gerangan kakak ini, maka kayak ini nah kakak Amir nih maka muar lawan laki ulun, sedangkan inya kada pernah batamu, kenapa maka muar lawan laki ulun. Malamnya dilihat pulang oleh Rahimah lakinya si Hamzah nang taguring, hendak pulang, diambilnya pulang pisau hendak dibunuhnya, tapi tetap juga kada terbunuh. Sampai akhirnya kada terasa setahun kada terbunuh juga. Di lain kisah, si Amir Hamzah nang kada pernah mendengar adanya pembunuhan si Hamzah, si Amir tadi mulai mengatur siasat. Setelah itu si Amir berpura-pura menjadi masuk ke dalam lingkungan kerajaan Hamzah, berpura-pura menjadi panakawan.
yang kada pernah dipinandui oleh siapapun, termasuk si Rahimah kada pinandu lawan Amir. Inya berpakaian tertutup, sisingot janggut kada dilerapnya, pakaian segala macam, rambut digondrong akannya, sehingga kada nang pinandunya, baik itu Hamzah baik itu Rahimah kada pinandu, umanya apalagi kada pinandu juga. Hamzah masuk ke lingkungan kerajaan menjadi panakawan. Nah, setelah menjadi panakawan itu apa nang dilakukan oleh Amir? Amir ini menyiasat, yaitu mengambil tusuk kundi, tusuk surban, tusuk kundi yaitu tusuk surban lalakian diambilnya, setelah diambilnya diselinapnya, menyelinapnya di mana-mana ada kerajaan, di situ menyelinapnya ke kamar Hamzah dan Rahimah, menyelinap inya ke kamar Hamzah dan Rahimah. Rahimah ini apa? Rahimah ini mulai batianan 9 bulan, 9 bulan tian 9 bulan. Pada saat itu si Hamzah berangkat berburu. Pada kesempatan Hamzah berangkat berburu tadi, ada kesempatan Amir untuk mengintip ke balik kamar olehnya Rahimah dan Hamzah. Diintipnya siapa gerangan ada di dalam. Setelah diintip oleh si Amir, ditimbainya, dilimparnya itu tusuk surban tepat di paguringan Rahimah dan Hamzah. Diendaknya, dilimparnya. Setelah dilimpar, maka menjauh Amir. Kada sadar bahwa si Rahimah pun kada sadar bahwa ada tusuk surban di kamarnya. Setelah dilimparnya, menunggu sore. Setelah sore si Hamzah datang berburu Setelah datang berburu, ujar lalu si panakawan nang bangaran Amir yang menyerupa menjadi panakawan tadi, belapor lawan raja bahwa ada permaisuri sedang salingkuh memasukkan lalakian ke dalam kamar, membisiki ke telinga raji. Ampun paduka, ujar Amir, istri pian nang bangaran si Rahimah ada membawa lalakian ke dalam kamar. Amun kada percaya, sampian lihati aja di kamarnya ada apa. Lalu ujar dusta ikamne, ujar Hamzah, biniku itu setia orangnya, dusta aja ikamne. Aku kada berdusta, lihat ya. Langsung si Amir mengatuk ke kamar Rahimah. Setelah diketuk dibukai oleh Rahimah, dicari ke situ kemari, ada apa gerangan, tidak ada lalakian, ujar Hamzah. Kada ada lalakian. Kenapa? Setelah cangang sana cangang sini, tacangangi cocok surban. Nah, ikam ada memasukkan lalakian, ini cocok surban siapa? Ujar Hamzah, tusuk surban siapa ini? Kada kai sambil menangis si Rahimah nih, kada sudi malibuk hati Rahimah takajut. Kada mungkin kai ulun mengkhianati pian, ulun sayang lawan pian, ulun sayang bener lawan pian, kada mungkin ulun berdusta lawan pian. Dusta aja ikam, jar Hamzah, dusta ikam nih. Buktinya ada nah, cucuk surban nih. Kada mungkin ini cucuk surban ini, kada mungkin ampun penduduk, kada mungkin juga ini cucuk surban ini ampun
panakawan di sini. Ini cucuk surban, ini cucuk surban termahal, mahal ini. Pasti ini cucuk surban seorang saudagar kaya ataupun cucuk surban seorang raja. Ini Ikam ada yang masuk ke kanalakian ke sini. Jadi Ikam sebagainya, Ikam harus kuhukum hari ini. Ikam berlari pada kerajaan ini. Ikam harus bulik ke rumah Ikam seorang. Ikam sebagai pengkhianat, aku kada hendak beisi bini seorang pengkhianat, ujar Hamzah. Maka si Rahimah mulai ambil baju, dibuatnya ke dalam tas segala macam sambil berderai air mata. Hari sudah landung jam 9 malam. Hujan mulai turun gerimis. Berjalan si Rahimah tadi berjalan ampah bulik dengan hujan nang gerimis jalan sedih, berpikir dalam hati kada mungkin aku ini nah, aku kada mungkin memasukkan lelakian. Kenapa maka ada itu surban, cucuk surban? Kenapa? Apa salahku? Apa dosaku? Sambil berjalan Rahimah berjalan kilir-kiliran banyu mata pas hari hujan, sambil menangis. Jalan gelap gulita, patir menyambar segala macam. Berjalan kada tujuan, parut kada beisi. Kalaparan si Rahimah. Setelah itu Rahimah meratapi nasib. Rahimah ini kada buli ke rumahnya, supan buli ke rumah kawan umanya, karena inya pantang ujinya menyakitakan hati umanya. Inya berjalan terus menyusuri kampung di situ. Kada terasa sampai di ujung kampung ada sebuah rumah nang lawas ditinggalkan orang. Di situ inya berdiam. Kita ralat. Rahimah di punduk mulai berpikir seorangan. Berpikir inya, kenapa, kayak apa caranya bertahan hidup. Jalan satu-satunya inya ialah berjual bunil, berjual kalung segala macam dijualnya. Menjadi penduduk biasa inya nang kada diketahui orang. Keuntungan di situ orang kada nang tahunya lawan inya bahwa inya adalah bini raja, kada nang tahunya. Jadi inya bebas saja hendak ke pasar ke situ kemari. Setelah itu kada kerasa juga inya melahirkan seorang anak di punduk itu, seorang anak lelakian. Melahirkan seorang anak dan dibesarkanlah anak itu sehari, 2 hari, 3 hari, serta sebulan, 2 bulan, sampai 5 tahun. Kada kerasaan ganal anak tadi. Dan kada kerasaan juga si umanya si Rahimah tersiar kabar bahwa umanya Rahimah meninggal dunia. Rahimah meninggal dunia. Setelah meninggal dunia, mendengar kabar mulai ke telinga Rahimah dan ke telinga Hamzah, ke telinga Amir. Masing-masing si Rahimah berjalan, si Amir berkuda mulai seberang. Sampai di situ bersatu. Bepandiran si Rahimah. Kak ulun kae diampihi oleh si Hamzah. Nina anak ulun kae lalakian na. Ke Hamzah purun kae. Nah kaini kayak apa kak? Ya makanya ujar kakaknya tadi, ujar Amir. Ujar kakak jadi dibunuh semalam. Kenapa maka kada ikam bunuh? Nina mama nah sudah kita kuburkan. Apa pendapat ikam kaina Rahimah? Ulun kai kada begana di rumah ini lagi. Tuh nah rumah ulun di seberang sana jauh kai. Ulun di situ berdiam lawan anak ulun ini nah.
Jadi jer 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 Rahimah, ayo kai nang terjadi sudah ya terjadi, jangan kita sesali. Apa boleh buat kak? Selesai pemakaman di kiaunya Rahimah ke dalam rumah. Odeng, ikam tahu lah ding. Mana surban cucuk surban nang ujar digaluakan ikam tuh itu cucuk surban dariku aku dingai nama nimbainya ke kamar ikam itu. Oh my god, kenapa pian purunnya kayak itu lawan ulun? Purun bener. Kenapa kak pian hendak menyakitakan hati ulun gak? Ujar Rahimah. Ikam dingai purun ju lawan kakak. Aku nah berusaha puntang panting ke seberang, ke kerajaan seberang. Ikam kada purun, ikam kada membunuh kak laki ikam. Napa gerang kak jadi sebab laki ulun harus membunuh si Hamzah tadi? Napa pian bang bepandir bang? Ikam tahu lah deng. Mana pisau nang kujurung itu kai itu tak tinggal dalam lemari. Nah di dalam lemari kerajaan itu dingai hendak tahulah pisau itu nang membunuh abah kita. Pisaunya itu siapa nang membunuh? Nang membunuh itu dingai iya abahnya si Hamzah tuh nang membunuh abah kita. Kita ini dingai sebenarnya raja, anak raja kita ini. Lalu diambil oleh abahnya si Hamzah. Nah makanya ikam ku suruh ku bunuh, kada ikam bunuh. Labor si Rahimah menangis nang kada kebicaraan. Baka camuk mendengar kisah kakaknya. Lagi halus dahulu memang benar dahulu inya pernah ujar maumpati umanya wan kakaknya lari dahulu lagi halus tuh. Wan beulah pundukan darurat nang wahini telah bataweng papan nang inya genai sekeluarga selama 17 tahun di punduk itu berkat kasarakahan abahnya Hamzah. Tapi kayak apa Hamzah ujar ujar orangnya baik benar ujar Rahimah pulangan. Beadab ramah tamah kada mungkin. Tah itulah ujar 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 Amir, itulah. Tapi kenyataannya itu lading memang membunuh. Ikam ingat kalau pada waktu ikam kok gindung kita larian sekeluarga awan mama, kita dipanahi orang, ingatlah. Sesekali ikam nah parak bener nah nih nah tangan kakak nang kiri nih nah kenapa nah oleh bobuhan panakawan abahnya si Hamzah. Ingatlah ikam. Inggih kae ulun ingat kita balindung di higa batu ujar Rahimah. Rahimah wan Amir mendatangi kubur umanya sambil mengumbui banyu kambang, menangis berdua. Nih ding, nang ada dalam tanah nih dingai. Palindung kita selawas ini, palindung kita dingai. Menang menggenali kita nih nang ada dalam tanah nih. Sesain menangis Rahimah. Kakak dingai sampai ingat dingai. Pas kita masih halus, sidin bajaja bajual sayur masak matan rumah ke rumah. Pian dikilek dingai ulun dituntun. Sidin nih dingai orangnya nang di hadapan kita nih. Ujar Amir tersaduk banyu mata kada bambian. Inggih ke ai. Sesain menangis. Anaknya Rahimah pun menangis juga. Anaknya Rahimah ngarannya adalah Abdul Malik. Melihat mamanya menangis, Abdul Malik umpat menangis. Inggih kak, kita doakan haji bahari sidin tanang di alam sana kaai. Semenjak kepergian umanya, buhannya nang berdua ini terpisah. Amir kembali ke kerajaan Sabarang, Rahimah kembali ke punduknya. Seumpama inya berdiam di rumah itu, takutannya ada warga nang melihat, ada warga nang tahu, makanya inya hendak bersembunyi di punduk si Rahimah tadi. Anak Rahimah ini orangnya pintar, bisa menggenai kewitan.
inya mulai masuk sekolah. Bila bulik sekolah inya langsung aja inya makan berganti baju manjajakan wadai ampun namanya bajalan matan rumah ke rumah bermacam wadai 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 nang inya jajakan. Abdul Malik ini berumur sekarang sudah 8 tahun. Inya bisa bener berhitung bisa segala macam bisa. Abdul Malik ini pintar orangnya. Apa aja dia nu pintar pak ingatan cerdas. Alhamdulillah ujar Rahimah ulun diberi anak nangka ini nah. Alhamdulillah ajinya. Lalu bilanya kamarian si Abdul Malik tadi bulik ke rumah. Setelah bulik ke rumah di jurungnya hasil dagangan bilanya kada habis dimakannya di jurungnya lawan mamanya disuruhnya menabung kita menabung aja maai ulun kalau pindah hendak sekolah nang tinggi kayaknya kita menabung aja ujar Abdul Malik. Malik ujar Rahimah ikam Malik awak sudah semakin genal ikam kalau hendak meneruskan sekolah kayaknya kita nak kayak behimat mulai saat ini inggih mak ulun mai behimat juga ulun mai hendak coba-coba ulun baja Jawa dai ka daerah seberang situ nama siapa tahu kaina rezeki kita bertambah mai sampailah Malik di pelataran kerajaan inya baja Jawa dai di pelataran kerajaan itu batamuan inya lawan Hamzah imbano manukare alangkah pintar kakanak ini ujar Hamzah imbano dikibit oleh Hamzah ini kada tahu bahwa itu anaknya memang kada tahu Hamzah ini imbano dikibitnya langkar bilanya ditakoni oleh Hamzah ikam sekolah hari ini sekolah pamanai ikam hari ini wadai habis kah berapa puting habis banyak aja pamanai ini nah wadai nah ditukari oleh Hamzah semuaan wadai tadi kada karasaan bulik langsung si Abdul Malik langsung bulik kalau umanya imbah itu pulang isuknya tulak pulang sampai pulang ke kerajaan tadi batamuan pulang lawan Hamzah dipandiri Hamzah segala macam disahutinya oleh Abdul Malik ini memang orangnya cerdas. Di kerajaan Hamzah sepaninggal bininya Hamzah si raja muda ini sudah 5 ikung babine imbah babine kawin carai kada bakal cucukan kada denang cucuknya ada nang menghendaki hartanya Hamzah aja ada nang bajadiakan Hamzah alat balas dendam aja ada juga nang gasan pangkat aja kada ada nang sesuainya lebih nang tak akhir ini sejer Hamzah dijadiakan pelampiasan aja padahal inya bahandakan wan salah seorang panakawan pas ketahuan dicarai juga oleh Hamzah marana inya kadede jadinya nang kaya baiknya nang kaya Rahimah samalam kadede nang baiknya kaya Rahimah samalam ujar. Lalu setelah itu marana inya di kerajaan beginilah nasib kuna bujur aja aku nampak jaya nampak bawi-bawa tapi masalah kehidupan pribadi aku nih sadih benar ujarnya dalam kamar inya menangis meratapi nasib seorang raja muda nang dihianati oleh bibinian. Dalam kesunyian malam di atas pembaringan Hamzah mulai membanding-bandingkan semua bakas bininya. Tabandinginya lawan Rahimah di mana wah ini ujar Hamzah di mana Hamzah malamun Hamzah ujar Hamzah malah kau bagusan hal Rahimah semalam. Isuknya si Abdul Malik bajualan pulang bajualan ke di pelataran kerajaan bajualan batamu pulang lawan Hamzah
oi nak, ikam nih sebenarnya orang mana, di mana ikam berdiam, asa curiga si Hamzah nih, seumpama aja aku nih anak nang dalam perut rahimah tuh pasti seumuran lawan ini nah. Ini sudah berapa? Udah 8 tahun nah. Aku tak bisa lawan rahimah. Seumpama tuh. Inya semalam rahimah tuh tulak dalam keadaan hamil 8 bulan. Kan seumpama inya misalnya rahimah tuh beranak, pasti seumuran ini ujar Hamzah. Lalu Hamzah itu menyuruh panakawan, coba ikam panakawan iringi nah. Iringi itu nah kakanakan tuh kamana buliknya. Iringi kamana inya buliknya, iringi kayaknya laporan aku. Nah imbal lapor lawan aku kayaknya lapor kamana buliknya, aku hendak memberi benernya anaknya dasar cerdas, aku hendak memberi inya biaya segala macam nah, hendak sekolahkan macam-macam, hendak sekolahan tinggi karena ini kakanakan ini orangnya cerdas. Iringi kayaknya lapor kayaknya, maka diiringilah kakanak tadi imae, diiringi lalu diiringi Abdul Malik tadi dengan bilanya Abdul Malik bemandak juga si panakawan tadi bemandak bersimpan bertarus pulang Abdul Malik berjalan sampai di rumah langsung mengatuk kalong, mak bukai ulun Abdul Malik. Dibukai oleh Rahimah setelah ditiring oleh panakawan dari kejauhan. Itu kade lain daripada Rahimah, itu bini sang raja, bini Hamzah. Pantas orangnya cerdas, ujar ujar panakawan. Pantas saja orangnya cerdas, ini anak raja ini. Anak Hamzah. Aku cepet-cepet habelapur. Babulik si panakawan tadi, babulik. Setelah babulik, Tuan Raja Hamzah pian tahulah anak nang selalu ini manjaja wadai itu nah. Nang manjaja wadai itu teh anaknya Rahimah bini pian. Itu kada lain si Abdul Malik itu ngarannya itu anak pian. Pas benar ujar Hamzah. Ujar Raja Hamzah. Ayo kita ambil. Oh hadang lo. Kita kasih siangakan aja are. Isoknya langsung berangkat memacu kuda cepat-cepat ke suatu kampung di ujung murung. Tapi di dalam perjalanan Hamzah bertamu lawan orang Bakalahe berebut kuitan. Ujar si A, ini kawitan kok nya harus guringawan aku, harus ke rumahku. Ujar nang si B, ini lawan aku, mama ini harus lawan aku. Oma ajar. Lalu datang si Hamzah, jar Hamzah, alangkah mulianya nang berdua nih hati berebut lawan kakak awan umanya abahnya nina. Marabutakan kuitan. Kawitannya sudah tuha direbutakan bahwa harus begena lawan inya, alangkah mulianya nang berdua ini direbutakan. Setelah direbutakan tadi kadeda jua pecah masalah, masing-masing mengaku oke, ujar Hamzah. Kayak ini kayak apa, seumpama uma ikam ini nah, kita belah dua, sabelah hagan ikam si A, sabelah hagan ikam si B. Kayak apa? Ujar si A, oke akur aja, aku akur. Ujar si A. Ujar si B, jangan, kasihan mama amun dibelah, ulun sarahakan aja lawan pianna. Oh kalau kayak itu, ujar Hamzah, ikam si A kada usah lawan ikam, kada usah lawan si A, lawan si B aja mama kam. Aku yakin si B ini orang baik, karena kada purun melihat umanya dibelah, sedangkan ikam purun aja hendak membelah kuitan. Nah terputus paambiannya putus itu, umanya hendak
diendak lawan si B. Nah setelah putus mulai pulang ingin naik ke kuda, berjalan pulang. Setelah berjalan memacu kudanya, berharap cepat-cepat sampai ke Punduk Rahimah. Tapi apa kata dikata, ternyata Punduk Rahimah ada asap dari kejauhan. Tabakar Punduk Rahimah, tabakar memacu kuda, memacu kuda sekancang-kancangnya si anu teh melihat melihat Rahimah, Punduk Rahimah tabakar mulai jauh melihat liwar laju untuk kuda kada sampai di situ si Rahimah lawan Malik langsung keluar awak salam berdi awak aja, samuan baju tabakaran, tas tabakar, segala macam tabakar, habis perhiasan, menangisnya bepalok berdua berenak. Sampailah Hamzah, langsung juga Hamzah menemui si Rahimah. Ding, ding, maaf ding, ulun minta maaf ding ding, kakak minta maaf ding lah, kakak minta maaf kakak lah membuang ikam. Ujar Abdul Malik, apa paman mangaragap uma ulun jar. Nah nak ini nakai abah ikam ini seorang raja, ikam anak raja sebenarnya. Abdul Malik takajud Abdul Malik, anu kae kakak hilap kada memikirakan benar salahnya, kakak merasa bersalah benar. Inggih kae ujar Rahimah, ini nah ulun tahu cocok surban yang ada di kamar itu kae sekalinya Kak Amir nama nimbainya, inya pura-pura jadi panakawan kae. Kak Amir nama nimbainya itu lain ampun siapa-siapa sebenarnya, itu ampun Kak Amir. Malah purun bener Kak Amir kayak itulah. Karena apa ding? Ding, anu kae tuh nah sebenarnya Kak Amir tuh menyuruh ulun membunuh pian apabila malam pertama semalam tuh disuruhnya tiap kali ulun hendak membunuh pian kae kada purun ulun melihat muha pian nah. Umay Kakak Amir apa kayak itu purunnya Kak Amir kayak itu. Nah Kak pian hendak tahu lah jadi Kak Amir kayak itu. Ulun kae sudah lagi dulu mendengar kisah Kak Amir bahwa abah pian tuh nah membunuh abah ulun. Itu kerajaan pian tuh sebenarnya kae kerajaan ulun. Nah kayak itu hak ding lah keputusannya, ambil Kakak Amir silahkan. Nah ini kae nah ini dingai silahkan ini kaina apabilanya Kakak Amir datang ambil kapak atau parang, silahkan ini kakak rila aja mati di tangan Kakak Amir, rila. Lalu dilayangkan surat ke kerajaan, di kerajaan si Amir. Setelah dilayangkan surat, datang Amir beserta, ternyata Amir adalah seorang panglima dari kerajaan Sabarang, panglima besar, panglima tertinggi. Dikiranya hendak berperang awan kerajaan Hamzah. Jadi datang lengkap dengan segala pasukan segala macam, lengkap datang. Setelah datang memacul Hamzah ke baju Kak Amir, ini pedang ulun kae siap aja pian bunuh. Lantaran dosa abah ulun ini siap ulun bunuh, dibunuh tuh kerajaan pian ambil, ulun siap, ulun rela mati asal pian artinya tabaleskan dendam pian ini nah. Diambilnya parang oleh Amir setelah hendak membunuh. Rasa kada purun juga, seumpama jer Amir ku bunuh
balu adingko tuh nah anaknya tuh nah si Abdul Malik itu kada beabah lagi seumpama aku bunuh. Kada mungkin juga kada tiga aku, apalagi ini si Hamzah ini orangnya baik kawan penduduk, baik benar. Kada de ibarat kada de minyak guring pun kada pernah larang, kada hendak juga inya 3 periode kada hendak. Ding ding Amer kayak ini ha ikam kada kupunya dingnya inggih kak ujar Hamzah kayak ini ha kae nah ini kan kerajaan ini nah anggap aja ampun abah kita berdua itu nah si Abdul Malik tuh kita angkat kae jadi raja, kita jadi hulu belangnya kayak apa. Nah ajar Hamzah ajar Amir amun kayak itu dingai ayo ha maka tersiarlah kabar bahwa si Abdul Malik diangkat jadi raja dan kada jadi bunuh membunuh. Itulah kisahnya kalah dendam karena budi pekerti. Nah karena Amir Amir baik kurangnya bijaksana dan juga siap apa aja, maka lunturlah dendam Amir kepada Hamzah. Salah hilap mohon dimaaf. Wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa komen lah, karena ini kita bahasa Banjar aja. Subscribe, like, dan aktifkan loncengnya. Siapa tahu kaina amang hendak memusting pulang jadi kawa pulang kaina pian-pian mendengar kisah amang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Pabula yang dirahmati Allah, kali ini ulun akan mengisahkan sebuah cerita yang berjudul Hamzah si Raja Muda kalah dendam karena budi pekerti. Hamzah adalah seorang anak raja yang sudah berumur, sudah layak menjadi pemimpin kerajaan. Hamzah datang memaraki abahnya karena abahnya nang terbaring di pembaringan karena sedang sakit. Hamzah, oh Hamzah, ujar abahnya, kasih nih pangnak, aku hendak bepandir lawan ikam. Jadi jir Hamzah, inggih bah, bepandir apa bah? Sambil menitiskan air mata si Hamzah nih melihat abahnya. Abahnya garing, separak sakaratul maut sudah. Lalu disuruh si abahnya Hamzah, si raja, ujar raja, oh Hamzah, panggil pang Perdana Menteri kasini, aku ada nang hendak dipandirakan. Jadi jer Hamzah, inggih bah. Lalu dipanggillah Perdana Menteri. Perdana Menteri Abbas cepat menuju pembaringan si raja. Ada apa gerangan Tuan Raja? Begini Perdana Menteri, ini kerajaan kala sepeninggal aku kaina ko titipakan lawan Hamzah. Kaina Hamzah ikam jadi akan raja, ikam kaina nama angkatnya, dan ikam ku jadi akan Perdana Menteri. Inggih, ujar Perdana Menteri Abbas. Dan tanpa terasa ternyata abahnya si Hamzah meninggal dunia. Setelah pemakaman dimakamkan abahnya Hamzah. Setelah pemakaman dinobatkanlah Hamzah menjadi raja. Setelah menjadi raja, Hamzah berumur kurang lebih 25 tahun. Kebiasaan Hamzah apa? Kebiasaan Hamzah ialah berburu. Nang diburunya apa? Yang diburunya ialah binatang-binatang kijang, minjangan, pelanduk, segala macam. Sehingga pada suatu hari naas
Pas Hamzah berburu diiringi oleh panakawan-panakawan, Hamzah itu terpisah daripada panakawan. Terpisah karena apa jadi terpisah? Karena pada saat itu padang ilalang mandah, artinya terbakar padang ilalang, sehingga jejak-jejak bekas Hamzah berkuda kadada lagi karena padang halalangnya terbakar tersesat, sementara para panakawan yang lain sibuk mencari si Hamzah. Hamzah saurangan tersesat di sebuah pulau. Kada sawat lawas Hamzah melihat seekor anak kijang. Nah, ujar Hamzah, itu ada anak kijang. Anak kijang itu aku panah kada. Lalu si Hamzah ini mengambil panah, mengambil busur,